Can y Cymoedd, helo, a croeso mawr i chi gyd i'r fideo YouTube yr ysgol heddiw. Heddiw rydw i moyn sôn a trafod gyda chi ynglyn â sut i cadw'n saff ar y we. Fi'n gwybod achos yr digwyddiadau yn diweddar, mae lot fawr o ni yn defnyddio ein technoleg yn y tŷ. Llawer mwy. Yn enwedig fel yr iPads, laptops, ffonau symudol, falle PlayStations, Xboxes, tabledi, a mae mwyafrif yn nhw i gyd yn cysylltu gyda'r we. Felly, fel ysgol, rydyn ni wedi penderfynu creu'r fideo bach yma jyst i mynd dros a trafod cwbl o reolau mwyn i ni cadw chi'n saff wrth i chi defnyddio'r we. Hefyd, rydw i'n gobeithio, erbyn diwedd yr fideo yma, bydd chi gyd yn gallu dweud bod chi gyd yn defnyddio eich llaw llawn wrth i chi defnyddio'r we. Mae hyn yn golygu bod chi'n clicio'r llaw llawn. Felly, bod chi'n gwybodus, eich bod chi'n hyderus, eich bod chi'n ddiogel, eich bod chi'n saff, a'ch bod chi'n ymwybodol wrth defnyddio'r we. Felly, gobeithio, erbyn diwedd yr fideo yma, bydd pob plentyn ysgol Can y Cymoedd yn dweud rydw i yn clicio'r llaw llawn. Gawn ni gweld. Diogelwch yr we, clicio'n glyfar, clicio'n saff. Mae'r we yn anhygoel pan yn cael ei ddefnyddio'n saff ac yn gywir. Dyma rai reolau syml a fydd yn eich helpu i wneud yn siŵr ei fod yn aros yn rhyfeddol ac yn rhan iach o'ch bywyd. Rhwydweithiau cymdeithasol, ydych chi yn defnyddio rhain? Wyddwch chi ei bod yn erbyn y gyfraith i cael cyfrif Facebook os ydych yn 13 neu llai. Os bysau eich rhieni wedi creu cyfrif i chi, mae angen i chi fod gyda'r gorchiliaeth rhieni tra'n ei ddefnyddio. Rhwydweithiau cymdeithasol. Ni ddylech rannu gwybodaeth personol gyda neb. Mae hyn yn cynnwys eich enw, cyfeiriad, rhif ffôn na unrhyw wybodaeth o'r ysgol. Gwnewch yn siŵr fod eich gosodiadau preifatrwydd yn gywir. Cofiwch fod unrhyw berson yn gallu fod yn unrhyw un ar-lein. Bysai ffrind ar y we yr ydych mewn cysylltiad ers tro yn gallu bod yn dieithr mewn bywyd go iawn. Defnyddiwch enw a llun ffug yn hytrach nag eich enw pob dydd. Cadw eich cyfrinair yn saff a'i newid yn aml. Bydd hyn anodd i rywun dyfalu eich cyfrinair felly. TikTok. Wyddwch chi bod yn erbyn y gyfraith i gael cyfrif TikTok os ydych o dan yr oedran 12. Os bysau rhieni wedi creu cyfrif i chi, mae'n hanfodol fod eich cyfrif gyda rhyw fath o gorchwiliaeth rhieni tra'n ei ddefnyddio. Sut allai cadw'n saff ar TikTok? Gwnewch yn siŵr fod eich gosodiadau preifatrwydd ar eich cyfrifiadur yn gywir. Os nad yw eich cyfrif yn breifat, gyda rhiant neu oedolyn, dilynwch yr dogfen cam wrth cam sydd wedi cael ei cysylltu i'r YouTube yma a newidwch yr gosodiadau yn syth. Dylse eich cyfrif wedi cael ei newid i modd cyfyngedig. Os na, gofynnwch i rhiant neu oedolyn am helpu newid o'r modd. Mae'n bwysig os nad ydych yn adnabod berson i beidio derbyn gwahoddiad oddynt, all fod yn berson dieithr. Cofiwch all unrhyw person fod yn unrhyw un ar-lein, felly os nad ydych yn siŵr o rywun, gwnewch yn siŵr i wrthod ei gwahodd a dywedwch wrth rhiant neu oedolyn yn syth. Ceisiadau ffrind athro. Bysau athrawon a staff ysgol wrth eu boddau yn siarad gyda chi, nid yw disgyblion ysgol yn cael adio athrawon fel ffrindiau ar Facebook. Os byddent yn derbyn ceisiadau, mae athrawon wedi gwahardd rhag ymateb i geisiadau o'r fath. Cofiwch hyn. Blocio'n gall. Blociwch a dilewch unrhyw e-byst gan bobl nad ydych yn ei adnabod. Peidiwch ag agor unrhyw atodiad gan bobl nad ydych yn ei adnabod, gall fod yn feirws gyfrifiadurol. Os oes unrhyw un yn gyrru e-bost neu negeseuon cas, blociwch. Nid oes rhaid i chi ei dderbyn a ni fydd dadlau yn datrys y broblem. Mae hyn yn berthnasol ar holl dyfeisiau ble rydych gyda mynediad i'r we, enghraifft DS, Xbox a iPads.
Seibrfwlio. Dydy seibrfwlio ddim gwahanol i fwlio mewn bywyd bob dydd. Os oes rhywun yn dweud rhywbeth cas, mae rhaid i chi ddweud wrth rhywun yr ydych gyda ffydd ynddynt, fel athrawon, athrawes, neu rhiant a blocio'r bwli. Cofiwch fod teipio rhywbeth cas mewn neges yr un fath a dweud rhywbeth cas wyneb yn wyneb. Meddyliwch cyn gyrru. Cyfarfod pobl all-lein. Ni ddylech fyth gyfarfod rhywun ar we heb oedolyn. Gall hyn fod yn beryglus iawn. Trafodwch gyda oedolyn ffyddlon. Y brif beth yw gofio yw. Byddwch yn gall ac yn saff drwy wneud y penderfyniadau gywir. Os byddwch am eiliad yn ansicr, gofynnwch gyngor a chymorth. Peidiwch a ddelio gyda broblemau ar eich pen eich hunain. Syrffio'n hapus. Fi'n gobeithio bod yr YouTube ma wedi bod o ryw werth i chi gyd. Fi'n gobeithio bod chi gyd yn mynd i dilyn y reolau wrth i chi defnyddio'r we nawr. Ac erbyn diwedd hyn, bydd pob plentyn Ysgol Canol Cymoedd yn clicio'r llaw llawn a bydd chi gyd yn syrffio'n hapus ac yn ddiogel. Hwyl guys!